Mari, Mari, xivi, xivi, Mari, Mari. Li' ta jcholbe sk'oplal skuenta ti altar maya sbi, ja' ti bu kuxulik ti ba'i jtot jme'kotike. Ja' k'u cha'al ti jts'unebalkotik mayail cristiano. Ti altar maya xkaltike ja' li k'u cha'al bu lok'em k'ak'al. Ja' ti xi ta lok'em k'ak'ale. Ja' tsajal kantela, tsajal nichim, tsajal ixim. Y ja' noxtok ti te chi'ayanotike, k'u cha'al sbi ti ta kastillae nacimiento de la vida. Tsajal kantela. Ja' ti bu ta xbat ti k'ak'ale y li ik'ubel osile skuenta ti te chijvay ta jkuxtik ti k'alal lubem chisuttik tal ta kabteltik o mi ch'abal li j-abtej, pero tan siquiera yu'un no'ox ta jkuxtik yech li yak'otik ti Diose chijvay y chij-abtej. Oy jun k'ak'al chij-abtej, jun ak'ubal chijvay. Van ja' yech un ja' ixchap lek ti Diose, ja' malem k'ak'al xi to vi, ja' yo' chbat ti k'ak'ale. Van te ak'ubal y te chijvay chinaj un te ta xkiltik noxtok ti vay chile y te ta jk'eltik skotol. Ti xi noxtok. Xtok ta xokon k'ak'al xivi, ja' k'anal kantela. Li k'anal kantelae ja' te oy razón. Sabemos que nuestros antepasados mayas, ellos vivieron en una vida común, trabajaban juntos, comían juntos, trabajaban en equipos de colectivo, así vivían. Pero hasta ahorita queremos recuperar, pero sabemos que no es fácil, sino que lleva cientos de años. Estamos celebrando los 9 años de lucha, de autonomía, de una lucha justa. Ja' ti xchapbenal lo'il skotol ti k'usi sk'an chapanele. Y te oy yijubel, te oy razón ta jnopbentik ta joltik. Y skotol te ta yules ta joltik oy k'anubel k'u cha'al chits'unbaletike. Oy yoraik chich' ts'unel, ch-unenaj, chnichin y tsatin. Ja' yech noxtok ti xi ta k'anal ixim, k'anal cheneb, k'anal nichim y k'anal kantela. Ti xi noxtok ta sak noxtok xi to vi, ja' ti sakil kantela. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados, nos salve y confirme en toda obra buena y nos lleve a la vida eterna. Amén. Ta sbijil te Dios Tatil, Nichanil, te Chul Espíritu. Jichuk. Ja' ti te ta xlik tal tok k'u cha'al le' ta vinajele, ja' te nakajtik tok, te nakajtik ik', te ti sak bakeltik, y skuenta li k'usitik ja' kuxlejtik k'u cha'al ch'ul ik' ja' kuxulotik. Ti mu xkich'tik li ik'e mu xikuxiotik, y mi ja' xich'iotik. Lox a'bon chijk'anot k'u cha'al kajnilot ta xkal k'op ta jmoj chijk'an. K'uxubin chijkich' ta muk' skotol k'ak'al k'usialik kuxulone. Xinbon chijk'an k'u cha'al jvinikalot ta xkal k'op ta jmoj chijk'an chijkich' ta muk' chijk'uxin skotol k'ak'al k'usialik kuxulone. Que el Señor bendiga este matrimonio, este consentimiento que han manifestado ante toda la comunidad y cumpla entre ustedes su bendición. Y lo que Dios ha unido, que no los separe nadie. Que así sea. En el nombre del Li ta o'lol noxtok li ta yo'lolal xchibal li vi, ja' nox azul sbi ti ta sk'op kaxlane, pero yox noxtok sbi ti ta bats'i k'ope. Ja' li k'alal k'u cha'al yox ti vinajele, chkiltik yox li vinajele vi, ja' o te chitsebinotik, ja' o te chi'atinotik, y ja' oy sbi capa de ozono, ja' ta xchabivan y ta jk'eltik noxtok. Va ja' es sk'oplal noxtok ti azul kantela. Ch'ul yaxal, ch'ul balamil, ch'ul bik'ite', ch'ul muk'tate'. Vo'ot chalekubtas ti ch'ul ik'e, chapas purificar. Yu'un chavak'bonkotik ti kuxlejale, ch'ul te'etik, ch'ul yaxaletik, muk'tikin te', bik'itik te'. Yech'on ch'ambon un, ich'bon un, yojtoj, yojkantela, ch'ul balamil, ch'ul vinaje, ak'onkotik ta vokol, ak'onkotik ta perdón, bu li ech'kotik, bu li jelankotik. Muk' laj takotik ta k'oponel, muk' laj takotik ta na'el. Li ta yo'lolal noxtok ne ja' li ali k'oxikil yaxal, muk'ta te', nene' te', y jsatinom te', y muk'tikil te'. Y oy noxtok ti te'etik li' ne vi, ja' li poxiletik xtok ne. Yu'un li ch'ul ts'ileletike ja' chpoxtavan noxtok. Van ja' yech y li jme'tik balamile ja' ti li' nakalotik xchi'uke, ja' chak' jve'eltik, ja' chak' kuch'ebtik skotol ti k'usitik chi'ik, pojik, ch'aik, muk'tik ti sate'etike, ja' te ta xlok' skotol ti li' ta balamile. Yech o cha'al un ja' sk'an ich'el ta muk' y ja' yech ti bu ijtamkotik ti kuxlejal li'e, yech o ja' toj jtamkotik ti ta xkich'kotik ta muk' ti ch'ul balamil, ti xchanibal yoyal li vinajel, yoyal li balamil, ti ta ba ta sk'op kaxlane cuatro puntos cardenales y cuatro horcones xi ti sk'oplale. Claro que sí, vamos, seguimos, seguimos con más música marimba con ustedes en esta bonita tarde. Que la pasen contento disfrutando la música que traemos, que la disfruten, pues. Claro que sí, le dejamos, le dejamos. Yech ti sk'oplal ti altar mayae. Oy to noxtok 13 kantela ti ta xtun ti xitovi. Ja' li 13 angeletike, ja' li 13 jchabivanejetike, ja' li 13 ti'il vinajele, ja' li 13 li skotol skuenta li xchapanoj li Diose. Ja' no'ox li bu jlo'iltaje, ja' no'ox li ta jcholbe smelol jutuk li skuenta li altar mayae. Y kolaval.